Magkapatid, magkasangga. Asin. Walang pwedeng tumanggi. And one. Hindi na, kuya. Hindi ko naman ito eh.